Аның фотолары пенсионный фондтың 5 стенаһында. Бөгөн беҙҙең ҙур ҡыуаныс, мына беҙҙең балаҡайҙарыбыҙ, минең балаҡайҙарым тип әйтәйем инде мин, сөнки бынан 55 йыл элек ошо мәктәпте тамамлаған уҡыусылар тора мына бында. Хәҙер уҡыусылар түгел, улар олатай, өләсәйҙәр. Уҡығанда уларҙың классы шундай тәртипле, тәүфиҡлы, берҙәм булды. Рус әйткәндә сплошной булды. Ул, эйе, уларҙы нигә Гиннес нейенә кертергә була? Ошондай китабына, эйе. Сөнки мин күргәнем юҡ 55 йәшне үткәргән ниҙәрҙе. Бөтә лә иҫәндәр, һауҙар, һәр береһе тормош юлында үҙҙәренең эш, үҙҙәренең юл, ниҙәрен тапҡандар, юлдарын. Өләсәй, олатай булып йөрөйҙәр. Вот. Мин ҙур рәхмәт әйтер инем. Мына беҙҙең мәктәбебеҙҙең хужабикәһе, директорыбыҙ беҙҙе ҡарап, мына әле экскурсия үткәрҙе. Мәктәп әйбәт, көн яҡшыра бара, беҙ бөтәбеҙ ҙә ҡыуанабыҙ. Шулай дауам итһен. Рәхмәт. Мин бер ике һүҙ әйтәйем. Был мәктәптең тарихы бик ҙур. Мына ағас өлкән мәктәбебеҙ 52 йылда бура-бурап, 60 йылда күтәрҙеләр. Уны күтәрҙеләр ауылдан оло кешеләр. Минең атайым да ҡатнашты. Был таш йортто мин алдырҙым. Мыныға килә торған айына бер проверка менән генә ҡуйҙым бында бит бер оло ғына мастерҙы, Белов Сан Санычты и Бергалин бригада булды. Ә мин үҙем ул ваҡытта төҙөнөм, үҙем дә мәктәп. Шуны әйткем килә, ярар. Беҙ Бына мына белмәй уҡып инек үттек, беҙ ҙур ошоно эштәрҙе иттек. Һинең бригадаң Булған төҙөгән. ниҙәр? Прораб булды бит. Тәүфиҡле булһын уҡыусыларға, уҡыусылар, Белем. йәштәр тәүфиҡле булһындар, белем алһындар. Беҙҙән теләк шул. Рәхмәт. Был осрашыу беҙҙең һуңғыһы булмаһын, сираттағы осрашыу ғына булһын. Амин. Амин. Алдағы осрашыуҙар әле бөтәбеҙ ҙә теүәл булып, һәйбәт итеп үткәрергә яҙһын. Иншалла, амин, шулай Амин. булһын. Ә мына был мәктәптә минең ни 5 класска уҡығандан килгәндән алып ошо интернат белән бәйле минең тормош юлым бис ошо интернатта үтте. Пенсияға сыҡҡанса тиклем нисек 5 класска интернатҡа килдем, шул интернат белән тамамланым. Ни хеҙмәт юлымды. Хәҙер ни алдағы мына яңы директор беҙҙең был мәктәптең, уларға эштәрендә уңыштар теләйек. Балаларҙы шулай итеп, ни матур итеп тәрбиәләп, оҙатып торһондар, яңылары килеп торһондар. Иҫән һау ғына барыһы ла теүәл булып, беҙҙең кеүек пенсия йәшенә етеп, мына беҙҙең кеүек ошолай йөрөп ятырға Аллаһ Тәғәлә насип Амин. итһен. Эйе, зарплаталарын өҫтәһендәр. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Беҙҙең хәлдәрҙе белешеп, ошолай килеп йөрөгөҙ. Был осрашыуығыҙ һуңғы булмаһын. Тағы ла 60 йыл сығарылыш көнөгөҙҙә беҙҙе килеп күреп тағы ла осрашайыҡ. Амин. Теләктәрегеҙгә ҙур рәхмәт. Әйткәнегеҙ килһен. Мин дә әйтеп китәйем әле. Мин ошо мәктәптә 5-тән килеп уҡый башланым. Унда бөткән сәғәттә уҡырға тура килде. Беренсенән уҡытыусыларға, элекке уҡытҡан уҡытыусыларға, мәрхүмдәр инде. Уларға бик ҙур рәхмәтле, рәхмәт әйтке килә. Уларҙың ғүмерҙәре ҡыҫҡа булды, конечно, но улар беҙгә юғары белем бирҙеләр, тәрбиә бирҙеләр. Ата-әсәләрҙән дә икенсе ата-әсә булып беҙҙе тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Яҡшы белем биреп, беҙҙе яҡшы тормошҡа баҫтырып, аяҡҡа баҫтырып, балдар тәрбиәләүгә ярҙам иттеләр. Уларҙы беҙ ғүмерҙә онотмайбыҙ, һәр ваҡыт иҫкә алып торабыҙ. Суфияров Камил Илмиәрович, Канафин Хәсән ағай, Шәйәхмәтов Зиннәт ағай мәрхүмдәр. Беҙҙең класс рук булды, Мырзабаев Хисам Сәғәҙәтович булды, Курбанов тигән ағай булды, Салават Мирсаяпович булды, Юмағужин, физкультураны уҡытты Абыжынан. Бик яҡшы уҡытыусылар, дәртле, Герман Галимьянович. Галимьянович булды, Аҙнауылдыҡы физика, математика уҡыттылар. Бик яҡшы уҡытыусылар булдылар, тәрбиә бирҙеләр. И интернатта йәшәгән ваҡытта тура килде беҙҙең элекке интернатта, иҫке интернатта булды. Унда беҙҙең булды оло олатай тип улай инде. Әбдиәүле Галиуллин булды, воспитатель булды. Кек сайын килер ине, Макаренко, Макаренконы беләгем бит уҡытырға йөрөнө беҙҙе әрләп. Галикки Вагондар тигән апай булды беҙҙең. Воспитка булды ул ваҡытта. Шулай беҙ яҡшы ғына уҡып үҫтек инде, конечно, тормош былай һәйбәт барҙы. Уҡыуы тоже һәйбәт булды. Үҙебеҙҙең ағам нейҙе үтәп сыҡтыҡ инде. Яҡшы хеҙмәт итергә тырыштыҡ үҙебеҙҙең илебеҙгә. Рәхмәт улар бөтәһенә лә. Мына Мөхәммәт Усманович булды беҙҙең, классрук булды беҙҙең. Йәштә генә килеп уҡытты ул беҙҙе. 11-ҙе бөткәс килеп уҡыта башланы, шунан уҡый китте үҙе. Был классташтары тоже беҙҙең һәйбәт булды мына. Надыршин Бикташ мәрхүм булып ҡалды былтыр. Беҙ бынан дуҫ булдыҡ ғүмер буйы. Халиса Хальфетдин Худетдинова булды ул, Девиш фамилияһы. Шәмсин Нуримағужина әлеге көндә Уфала бит. Доктор наук, профессорҙар бик яҡшы уҡынылар улар беҙҙе. Беҙгә белем тоже бергә йөрөп уҡынып бит инде. Беҙҙең классташтар улар. Бында Суфиярова Рәйсә мәрхүмә булды, булып ҡалды йәштә генә. Хисаметдинова Ғәлиә беҙҙең классташ булды, йәш кенә буйынса мәрхүм булды. Татлыбаева Зифа уҡыны, почтала эшләне ғүмер буйы. Эшләп, трагедически үлеп ҡалды инде. Нурзия тигән ҡыҙыҡай булды. Хисаметдинова Нәсимә арҙаҡта медичка булып эшләне, медсестра булып эшләне. Бик яҡшы өлгөлө хеҙмәт иттеләр инде. Уҡып сыҡтыҡ, уларға беҙ мәңге-мәңге рәхмәт уларға, беҙ һәр ваҡыт уларҙы иҫкә алабыҙ. Йыл һайын осрашып торҙоҡ, 5 һайын тигәндә осраштыҡ йыл. Мына әле лә осраштыҡ. 60 йылда осрашыбыҙ тип уйлайым инде. Алла бирһә. Алла бирһә. Һаулыҡ кәрәк. Һау булайыҡ. Мәктәп шулай эшләһен, гөрләһен, уларға уңыштар теләйбеҙ тип торған мына уҡытыусыларына һаулыҡ, бәхет килтерһен, чтобы балдарҙы уҡытып, тәрбиә биреп, шулайтып, улар ҙа шулайтып осрашып йөрөһөндәр. Беҙ ҙә иҫкә алып. Рәхмәт. Уҡытыусыларҙан Галим Ниғмәт ағайға ҙур рәхмәт әйтер инем. Беҙ 9-нсы класҡа Сирмәнгә йөрөп уҡыныҡ, йәйәү йөрөп уҡыныҡ инде. Ул Ниғмәт ағай Фатҡуллович менән ул беҙгә шулай тырышып, мына 10-нсы класта астырып, ошо мәктәптә, 10-нсы класта ошонда мәктәптә уҡып бөттөк. Ҙур рәхмәт әйтке килә уға. Ағзамова Бану апай булды, онотҡанбыҙ, Верна апай булды, Математика уҡытты. Әрелә апай булды, Ғабдулла. Яндаға әйтеп торғайны, ҡайтығыҙ балдар баяҡҡа, Алла бирмәгән. 10 бала булһа, асабыҙ мәктәптән, и астырҙы ул. Рәхмәт инде уларға, и астырып беҙҙе. Шулай итеп беҙ 10-ды мында уҡып бөтөп ҡуйҙыҡ. Рәхмәт уларға бөтәһенә. Эйе, мына бер генә уҡытыусыбыҙ Мөхәммәт Усманович ҡалды. Эйе. Башҡаларыбыҙ барыһы ла мәрхүм, мәрхүмәләр, классташтарыбыҙ, уҡытыусыларыбыҙ тыныс йоҡлаһындар. Эйе. Эйе. Йәндәр йәннәттә булһын. Йәндәр йәннәттә булһын, ятҡан урындары йомшаҡ, йылы булһын, нурлы булһын. Эйе. Нимә теге, нимә сенә теге, нигә әйтә? Коридорҙа һигеҙҙе уҡынып бит инде. Һине менән ултырабыҙ. Мына яҡта торҙо сервант, сервантҡа теге бирҙе бит инде теге нимә сенә шиғыр ятларға. Уны бармай бит башҡа. Бишенсе класста ҡын уҡығас ни. Мына ошо мәктәптә беҙҙең йылы булды. Беҙ күлдәк менән уҡыта торғайныҡ. Балалар һеҙ ҙә күлдәк менән йөрөнөгөҙ, әйе? Мына бисмиллахир-рахманир-рахим тип кергән бында. Хәҙер ҙурайған мына ҙурайтҡандар. Биология бүлмәһе. Нисек алғандар уларҙы? Ниҙә шулай итеп матур, нисек алғандар? Әйбәт, беленмәй әле. Эйе, бер нәмә лә беленмәй. Эйе, бер ваҡыт әйттәр, пристрой эшләне тип ошоға. Ҡайғылалыр инде ул. Бына ҡай тиклем ҙурайтҡандар? Бына биология, ой, бына ҙур һәйбәт. Мин китап менән тултырҙым мин бына быяҡ. Проект точка роста тигән. Эйе, эйе. Бына бына һәр. Физикала точка Ә роста. точка роста нимәне аңлата? Углубленное изучение Эйе. предмета. Килеп еттек, еттек шикелле. Бына бер сейф нәмә. Ул лаборатория, физиканы. Нимәне физиканы? Физиканы. Асып та. Асып та мына. Ҡара әле, ни тиҙәр мына? Ҡайҙа? Мына ҡара әле. Мин бында эшләгәс миңә ул ни? Бында ята торғандар. Әле миңә ниткәндер. Бына современный штаттар иде һәйбәт. Яра, әйҙә. История был теге, Теге яҡта ла мин анда барайыҡ та. Эйе, ҡаяҡта? Теге яҡ, теге яғына. Теге яҡта барайыҡ, әйҙә, эйе. Анда директорский элек беҙҙең воспитательский ине. Мына мында хәҙер директорский икән. Эйе, кабинет. Эйе. Ә беҙ Мында Секретарь. Секретарь ултыра, ти. Аһа. Был беҙҙең Бер яғы Завуч. Кастиляршаныкы ине элек. Ага. Рәхмәт. Ярар, рәхмәт. Эшегеҙ уңышлы булһын. Әйе, уҡытырға, эшләргә һаулыҡ һеҙгә. Әйе.